I love it. Oh, thank you. I love it. The sound sounds good. It's the tone of your voice. Yes. It's a soothing, healing feeling inside my pocket. Serious. Serious. That's why I'm holding this award. Because of my voice is getting inside everyone's body. Yeah, thank you. I see. You even dance nice. Wengeneza ukuthi impela yaqopha kumlando phana ke ndimeni ke umculo kaMaskandi njengoba sibona lapha ke ukuzani ke indlamlenze umfoka Mpongose ke sevsana ke washayelela ke isipikile isokugcina ke eqoqa zonke izindondo ke kuma Hapa Awards bafethu ke ngaphana basikhuluma kakhulu ngicela banqale nginibingelele kuyona ke imboso City MTV City nje masaqala ungena kuyona channel ake wenza kulungile uciphizo subscribe nayo notification bell cause uthola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo hayi wengeneza ukuthi impela yaqopha phana kumlando ke ndimeni ke yomculo kaMaskandi sibona lapha ke ukuzani ke indlamlenze umfoka Mpongose ke siqoqa zonke ke izindondo ke ezama Hapa Awards njengoba ke sehlabana ke engendondo ke yesibili kanti ke sikhumbula wenganiza ukuthi ukhuzana benomini talk magathi kware ke amabili kuwona ke Hapa Awards njengoba ke uqala ke best independent male African uzothi ke yesibili kwe best independent artist African njengoba ke wenganiza ukuthi impela ke eshaya impela ke washala kukhala ke ibhungane ke eqoqa ke zonke ke izindondo ke ebaqoqoda bonke ke ebeqhathwe ke nabo hayi ke wenganiza ukuthi impela ke lezi ke izindaba ke izinhle kakhulukazi ke lana ke eMzansi esakhulukazi phana kubathandi nabalandeli ke bomculo kaMaskandi mangaba ke sibona ke impela ke izindondo ziloko zingenile phana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi bafethu thina ke simbosa City MTV sithi nje impela ke sathi lelithuba ke simbongise ke umfoka Mpongose kanye ke nawo ke uMaskandi ke wonkana hayi ke wenganiza ukuthi impela ke thina ke sehle ngobonda idibana kuyona ivideo ilandelayo.